people, I greet una with time wey you watch my video. As una know, when I do State Market vlog. Okay, my people, good afternoon, good morning, good evening, wherever you dey watch me from. This one na Edo State Market vlog. And today we don come give una another update, important one wey need to do with bed matter, mattresses and every other thing wey be say dem take dey sleep. Now today our train carry us come meet DCD Stores for Akpakpava. If you just comot leg small for Central Bank, na there DCD Stores dey. Na dealer number one for bed matter, all different type of mattresses. Now we come give una this update today wey be say you just build house, you just want furnish your room with better bed. You go take us round the different category wey you get today. Sweet sweet one wey be say you go even sleep, dream better dream, not the dream wey you dey dream wey dem dey use cutlass dey pursue you dey go for dream. So today we wan really thank una for the patronage wey una dey show us, the love wey una take dey share our video, wey una take dey like, wey una take dey comment, and wey una take dey patronize people wey be say we put for our platform, wey una take dey patronize them. And we go continue to dey love una, dey give una better updates so that una go always dey buy the good thing wey dey market. So today we dey with DCD Stores, the CEO. So make we go, make we follow DCD Stores talk so that e go show una today wetin e get for us and the important information about bed and the latest beds wey be say we get now, wey be say we go wan show una. Oya, make we dey go, make we talk to DCD Stores. I don reach DCD Stores, the CEO of DCD Stores, wey be say na the number one dealer, supplier and distributor of foams of different kind wey be say you dey want. So DCD Stores CEO, abeg come make you come follow our people talk, make you greet them. So na DCD Stores CEO be this. You go dey follow us dey talk. We go dey appreciate una first and tell us the different things wey be say e get for inside the warehouse. So greet our people. My people, I greet una. My people all over the world, I greet una. For any part of the country, any part of the world, if you dey hear me so, I greet una. If na for Europe or for America or for UK, anywhere wey una dey, I greet una well well. So me, my name na Emeka, Mr. Emeka, the director of DCD Stores. So one of the major distributors of Mocha foam products for this obodo Nigeria. So here now na my shop, so na we dey so, and I dey deal on Mocha products. Whether you want am large quantity, you want am for wholesale, you want am for supply, or even you kpakpa, you wan even dey sell as a sub dealer, I dey do those ones. I dey supply in any quantity, any size, any one wey you want. Even na special size, say your bed, you import am come, you come say, ah, for Nigeria here dem no get that size of bed for this country, we go go the manufacturer, we go make am the one wey go fit you for even your body weight or your body size o, any one at all wey be say you want, we go get am for you. So here na our office, here na our shop, and we get the different type, even for the ones for the old people, for young people, for people wey we say dem get weight well well, or the one wey get weight, for small children, we get the different category of mattresses for them. So make you dey see them like this one here now, na our student mattress. For the ones wey be say their pikin just enter school, or even for the ones wey be say, ah, dem say, ah, this my pikin dey too dey come disturb us for top our bed, say we wan make just get a small mattress wey go take dey sleep, like for this one. So even for all these, like this ones now, na the one wey fit big pass the student mattress. Like for people go say, ah, see their security men for house, say, ah, una no get security, wan buy foam for security, say make dem still dey sleep for their security room. Like this size again still dey okay. While for the size, all this size now, like the ones wey be say the normal startup people just dey start, young guys, young girls wey just say, ah, say we just dey start life o, say this one na normal 4 by 6 wey dem dey call family size, na im be dey use this wideness of mattress. This one na the normal 4 by 6, and this height now, na this quality na the Mocha Flora, and this Flora e dey come with 3 years warranty. Say if you buy am and the mattress, anything go am within 3 years, you go bring am back, we go change am for you free of charge. As long as say the thing carry factory, na factory error na e take na occur, say the mattress press, bring am come back. So all these ones now na for who wan still use am for say put for ground for the mattress, wan just put am for floor, you no wan put am for top bed. We get high high ones, we get low ones, we get different size. We even get those right now like the 6 by 6 mattress, like that one now wey dey that side. Okay, like this one. Like this one so. Okay. This one now na like your double bed, the wide ones wey be say you fit know say mama, papa, pikin, everybody go sleep comfortably. Even for all those hotels, all those five stars hotels, executive rooms and all that, all those ones na this kind wideness of mattress na im dey dey use. Even the Orthopedic ones again, they still dey for this size. For all this wideness, na so you still dey get the different heights. Still dey follow them, the different inches. The ones wey you wan put for top bed, the one wey you wan put for floor, all of them dey on ground. Okay, CEO of DCD, abeg, as you dey carry us dey go, dey give us the update on the price, so that we go dey know, like this type now wey I dey see for Like this one wey we dey here so, this one na 6 by 6 by 12 inches height. This one now, the 6 by 6 now na this wideness so. Okay. But then the height wey dey be na for here. Na im dey be the height. Like this one wey dey here so, we dey sell am for 108,000. 108, 108,000. Na im this one be. Like for that regular size so, this one wey be say this normal 4 by 6 by 8 inches, this one na the 8 inches height. Like for this one so, this one we dey sell am for 58,500 naira. While this one wey dey the under, this one na 14 inches. Na im this one be. This one now, we dey sell this one for 88,000 naira. Na im this one be. This one now, if you wan put am for ground now, e dey very okay. You just put am for ground direct. Dey use your mattress. You no need floor, you no need bed. You just put am. But for all this size now, you go need floor, you go need bed, because these ones dey too low for ground if you wan put them for ground. Then you see this spring mattress wey dey inside. The spring mattress now. You see am. Like this one now, this one na our spring mattress. If you check am, Okay. See am, na the one wey dey bounce. So this one now na the spring mattress. For the spring mattress, we still get the soft one wey dey bounce well and the hard one o. So it depends on the one wey the customer dey want. Like the orthopedic mattress is sitting here. Abeg, that orthopedic na English o, abeg break am down. Orthopedic na for those people now wey be say they don get big problem with their bones. Okay. Make sense. Even this mattress na mainly on doctor's recommendation na e dey do, because some people, even age parents, people don dey cross above 60. Na this mattress now they don start to dey use to dey buy, because na this mattress, because those normal regular mattresses, over time, you see say na mainly the youths na dey easily enjoy am, because e no go make your body, as you lie down put, you no fit dey straight now on the bed, because sometimes your waist fit dey down, up fit dey up. But for that kind of those mattresses, e no dey dey comfortable for our age people. So na like this orthopedic mattress na im dey dey very comfortable for them. So if they don buy am, and the warranty for this mattress na 5 years warranty na e dey do. If you see am now, e dey come with 5 years warranty. So anything do am for this mattress, you dey replace am immediately. And this mattress too, no be wetin say people go just easily just waka go buy, because mattress dey very expensive. E dey very expensive. Like this size wey dey here now, this one na 6 by 6 by 10 inches. Na this one be, because of this mattress, na 235,000 for this mattress. And if you see am, no be small money, but health is wealth, because all the hustle, hustle, hustle wey man dey hustle na just for comfort, and all the comfort e end for mattress, because na without you say you no sleep for comfortable mattress, you no fit wake up well comfortable the next morning, go hustle the next hustle for the next day. So you know, okay, like this one now, we get another size wey dey smaller than this one. Yes. The size is cheap. Yes, like this one, the 8 inches of am, na im be this one for the orthopedic mattress. This one na 185,000. Okay. For this one wey dey here. Okay. What about this one? This one no need to even use anything for this one. Yeah, this one na just floor na im dey put this one. If you fit see am sef, e even high pass normal bench. Yes. And this one wey dey here so na 6 by 7, the widest foam so far wey we dey get, and we dey call am king size, because like the 6 by 6, we dey call the 6 by 6 mattresses queen size. Size, okay. This 6 by 7 na we dey call king size. King size. That one contain mama, papa, pikin, baby to go, all of una go sit down, go lie down comfortably for the bed. So na be that one. Then like this one na our spring mattress also for the 6 by 7 size. Size, okay. Na be this one. And that spring mattress, like all these luxury hotels, most of them, they no dey use spring mattress dey play. Even you see there our semi-orthopedic mattress wey be this one. Okay, the junior brother to Yes, orthopedic, yeah. Okay. Because some people wey go say, ah, this orthopedic e too strong, e too strong, e dey pain for body. Na im make the company still produce this one. E still dey hard, but e no dey hard as hard as the orthopedic. Even most hotels, they still dey like this one because this one dey last well well for them. They fit buy am, and this one also still dey come with 5 year warranty. Na im dey come with. If they still buy this one, before they go even reason to change mattress, ah, that one dem go say they wan dey do more than 10 years, 15 years before they dey reason. You know say hotel na where people dey come, different people, different sizes, different weight of people. dey come. And this mattress dey accommodate all weight of persons, no matter the size of the person. This mattress, the orthopedic and the spring mattress, dem dey carry all weight. But the other ones, the floral and the others, those ones dey get the different weight category wey dem fit carry. Wow. So na be these ones. I just like the way they explain am to people. You know say business wey you no dey, you no fit know how e dey do. So that as e dey be now, they go know the one wey say they fit go for, the one wey go even dey better for. Wow, you get bed for here. Yes. Na so we have different different sizes. Like this one you see there now, na 6 by 6 by 14 inches. Okay. If una even want say yes, I need that 6 by 6 frame. I wan get that wide frame, and I wan still put am for ground. Na like these ones. While this one na the 12 inches, like that one wey I first show una for outside just now, that wideness. This one na the height, the 12 inches wey we dey talk, na im be this one. This one na how much? Like this one na im be one I say 108,000. Okay. Na im be this one so. Okay. So we get different different one. Even the, wetin we call them now? The small ones, the big ones, different size, any size at all. Like this one you want. Wey be say people dey Like this one now, like this one now wey dey here so. Yes. Na the one so, like we tell you now say we dey give warranty. Yes. This one now, like the one wey somebody buy, e don complain say that this mattress too, e dey soft, e soft for body, Yes. e no dey comfortable for am. Now we tell the customer, I bring am back. We replace am for the customer. This one now, I wan return am back to the manufacturers so that they go replace am back for us. So now make this one now, as you see am so, e no carry cloth, e dey rough. So this one na the one of the one wey customer return, wey say the thing get defect. Now we see return am to tell you say our warranty e stand. No be the one wey be say we dey talk for mouth say the warranty na just say you just buy, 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 carry comot. No, na so our own be. We dey give our warranty na standard. Okay, okay. So you don carry us for the showroom. Abeg, na the CEO of DCD Stores na we dey today. Make una patronize am, make una follow am buy beds wey be say e go give una rest of mind. Yeah. No be say you go one along the road now go buy bed, you no fit return am. The person go tell you say you don buy, you don buy. Money no dey refundable, but this one dey sure. So you get pillow, duvet. Yes, we still dey also dey sell pillows, okay, we sell duvet, we sell bed cover, blanket, all of them we dey sell. Like pillows now. Yes. Pass me the pillow. Like for our pillows now, we get different pillows. Like this one now, na the crown pillow, the fiber pillow. For those people wey no dey like hard pillow, if you see am now, this one dey anti-fungal. No be all those ones wey be say anti-allergic. No be the one wey be say you come, because some people wey be say those fiber material wey dem dey use, wey be say dem dey perceive am, e dey make dem sick. So, but this one now, the company make sure say dem treat am well, and it's even approved by MANCAP and standard organization. They approve am. No be one wey be say they just make for backyard. This one na company direct, and this one na fiber. So all those allergy, or say you come dey use pillow to make you dey go treat yourself, no. And this one na fiber one, very soft. Wey be say e give you that comfort for your neck. No be one wey you sleep, you wake up tomorrow, you come dey say, ah, my neck no fit turn go like this, or my leg no fit turn go like this. Na im be for this one. Then this one now, na the comfy pillow. This one now na hard pillow. This one, they make am with those crumbs wey get pieces of foam. Na im they still take make this one. This one na for hard pillow. For people wey dey say, ah, soft pillow, I no dey like soft pillow. I go lie down put, go be like say my head don reach ground. No, this one na for them. And for those people wey be say maybe they dey like lie down for bed dey read, with this hard pillow now, you fit rest am put for your back. Yes, you lie down, you dey read. But this one go give you that support also for your back support. When you be say you lie down for bed, maybe for those wey dey read Bible, those wey dey read their books, or those wey still dey do one or two jobs, this one now go give you that back support. We still get the different pillow. We also get one other pillow we call memory pillow. And that pillow dey very expensive o, but comfort, dem no dey say anything wey dey make you dey comfortable, say e dey expensive. Comfort no dey expensive. So bros, anything, any for this pillow now wey dey this one, so this one memory pillow. This one now, as you see am, e dey very expensive. This pillow now, e dey, as in, e dey give very good neck support wey be say if you sleep, if you use this pillow sleep, you must ask for this, you must come buy again for this pillow. You must still come ask say, ah, I need more of these pillows. And this pillow, the price of this pillow as e dey so na 18,000 naira for these ones. While these regular ones so, Yes. wey we just show before, Yes. like this one wey dey here now na 3,500. The anti-allergic. Yes, the anti-allergic. While this other one wey dey here so, this one 3,000 naira for this pillow, for this hard one. So na so the different pillows be. We still get bed sheet. We still sell bed sheet. Abeg, you go show, they go like see am o. Abeg, make it bring am come out. Okay. Okay. Like, we still get bed sheets for as you buy bed, because you no just dey lie down for the bed like that. You go still need bed sheets to take protect am, to take cover am. So like, we still get bed sheets of different sizes. We get the one for the biggest one, we get the ones for the small one, and we still get duvet for our brothers and sisters wey be say like very good, wey dey like comfort well well. We still get all these, we get duvet for am for all those cold, and wey still dey enjoy AC. At least this one na comforter. Even for una wey dey outside, una dey call this one comforter, but we for here, we dey call am duvet. So this one now, na if maybe as you on your AC, for even you go those five stars hotel, you see am say you no get any hotel wey you go wey be say you no go see all this duvet, all this cover, because the AC dey always dey on for no be the comfort. So even if this as the AC dey on, you still need to say, man, need to warm up body, you use am take cover as the AC still dey blow. For this duvet now? Like this duvet wey dey here so, this one now na 18,000 naira. So you still get the other sizes too, all of them still dey. Then you still get this other thing they call foam cover. Like you buy mattress now, you wan protect am, you first get this cover wey get zip, wey you take wear am, take cover am first before you dey put your bed sheets and duvet on top. Like this mattress now, you know say like for all these our hotels wey be say different persons dey come, different persons dey come. Like all this foam cover now, as you use am cover the mattress, if the mattress now, the cover come dey get dirty, right? Mattress, you know people dey carry mattress go dey wash. Like the cover now, you peel am comot, you go wash cover, use am replace am back. Even before, so that no be say you come see mattress now, you come dey see say sweat don stain, map, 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 map don dey dey mattress. All these our covers, all our foam covers, na dey use take dey protect the mattress before you dey put the bed sheets and other comforters and all that. So na so e be. So you never tell us how much you dey sell this one. And like the bed sheets now, you get the ones for the 6 by 6. These ones dey go for 4,000 naira. Then the ones for the 4 by 6, that's the normal regular sizes. Those ones dey go for 2,500 naira. So na so their prices just dey be. Okay, quick one. I wan ask you one question. Like now, you know say some people dey watch you now. People dey watch you wey be say they get projects for Lagos, for wetin they call Ekpoma, see different people for different places. So now they come ask you, so now they come ask you say, shey you fit supply us or na only this thing you dey, you fit deliver to anywhere? That one, abeg, show am now. Like this one now, na supply we just dey supply. Our somebody wey just dey around us so. Na this one now, na we just say this one now no be say na say see am now, I mean, we see am live. Yes. Say we just dey supply. This one na supply we wan go do so for somebody now. Na be that. You fit get trucks wey go dey supply go any part of the state, even any part of the country wey you dey come from. We go supply you. See, be it hotel, be it say you dey buy to go sell, be it say you wan, you don open shop, you don find new shop o, we dey supply you, we dey give you direct. No be the one wey be say you come dey say, ah, I wan buy o, but because of transportation or the transportation go be like this, go be like that. That one, we get vehicles on ground so people dey run the delivery for us. Logistics. Okay, my people, una don hear from Oga DCD, so you don follow us talk. Abeg, make una patronize am, make una follow am buy from. You wey dey build hotel, you wey just build house, na one pack enter. And you wan furnish the houses with your bed, come this place, come buy bed, get comfort. And if anything dey, don assure say he go replace am, because why? His warranty no be wetin dem just use ordinary paper write, e dey follow am back to back. So na who dey look here now, why I dey talk say na when you build hotel, na all this one say you go fit supply now, say, ah, where you dey so na showroom. So e go show us e warehouse wey be say e dey stocked with bed. So make una follow us, make we just go down, make we show una say in case any amount wey you want, even if na 10 apartment hotel you build, na 200 rooms of hotel you build, or house, any amount of bed wey you dey find, just let am know and go let you. In case you don watch this video, as you dey watch am since, the bed wey be say e don show since, you never see the one wey you like or the one wey you dey find no dey, that one no be problem. Just send the picture, tell am say, ah, oga, see wetin I dey find, and e go help you get am from anywhere. E go tell you say e go deliver am to anywhere you dey and to your doorstep. So you go follow us talk na, abeg make una patronize am, make una share this video, make e go viral, so that everybody wey be say our brother and sister wey no dey here, dem go fit see am, follow am buy, because na wetin e dey do be this, e no dey thief. Thank you. You know say person wey do business, e go chop, e go feed family. Abeg make una patronize this my brother. E dey honest, e dey trustworthy. Make una follow am do business of millions, of thousands. Una no get fear because e dey trustworthy. Thank you very much. Edo State Market Blog, love you. Okay, we don dey Oga DCD warehouse be this. So na the warehouse be this wey be say different, we don follow the store, we dey warehouse now. So na the warehouse now we dey so. So you see say na very big place, different type of foam wey be say you dey find. Everything dey here, everything dey here. So you go fit patronize am, you no get fear. Na very big, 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 massive warehouse. Any bed, in fact, bed wey dey here sef, e go reach three star company. As una dey see am so, na im for see business, say you dey patronize am. So e go treat you specially. E go give you special treat wey be say e go give special customers wey be say dey find am come. You just tell am say na Edo State Market Blog na carry you come. So you see am now, na the warehouse we dey so. See is believing. Una don see am. Abeg, make una patronize this our brother. Patronize am. Share this video, be say make e go viral. You wey dey watch me for Europe, for UK, from America, Africa, yeah, for Nigeria, Benin City, all over. You see am say na very reliable person and distributor, big one for this foam matter and bed and every other accessory wey dey follow am. Pillowcase, so you know say you no fit chop eba without soup. So as you dey buy bed, pillowcase dey, pillow dey, bed spread dey, duvet dey, and bed cover dey, everything dey here. So once again, you go follow una talk, you go thank una for the time wey be say, and you go dey expect more calls, more calls from una, more patronage wey be say una go give am, and e no go disappoint una. I fit assure una that one.